Kam jou lou ding kati chu. Pathen lungset chan sum le pai jong chu ka taona ding Pathen in che. Para khat kan hana a tong. Hia chu ka naonu hi asa te pa. Kan gel li teng la ka hin ko. Tun, achate ni ho kan ni kan, amo ni kun, ka kisei poi nung. Ana ha, ken hi chu ngan kan ma hin, kit ka. Hijongle, Pathen in, leiset tung hi, genthei hahsa, genthei tu nung, puldona mun, kana mun de hi ja tu, tu ka na tu. Ya, ti ho, ka tu ni wa ka. Tuna, ni a thu ha, ha ma, a thu jong kia. Vana dinga hi mai, ahi dinga hi kamu ta hi. Jongle, nupa ten jong jan hin bol uvin, ringsen, hitabanga, nabol na vang ka na ta, jo. Natu teu, nacha teu, jo. Pute lunglhaina hi vang ka bol a pute. Pute lunglhaina sei ding, phamona sei ding, kipana sei ding. Natute, ta da, imacha na ho ding. Tuni jong kipana imacha cha. Asei ma sei ding. Jong le imacha ka pe. Imacha na ho. Natute chunga na hon sa ke na kai va. Ahon na khat. Ni na thei lam tin bol ki va. Na pisa ki na lai va. Isi tu chang han jong Pathen ka thangvah ni. Tute chunga Pathen. Lamsei na, tute jong, apung ki ma jong, kan na pe na. Tule an sung che bang Pathen. Pe te jong ha. Lam ta hung chi, an jo le, amai ko jo le ma ma. Lam ta ki chi, le ki te. Ya te tute ho chunga hi. Ha le jong le, ya. Nu hi mo hi, tute chunga hi. Nu hei se nei la la nang tu pa ko la la. Tute ni tute, tawa la nang ma. Aban tile jong, Moreh tolam hi, kachate kanaote ho, atam mama hi. Pa nang nei ta ko ve, kei sese kahi a ta. Kachunga khat cham talou, kanoi a nang de tu ka, pa khon to, nang te to. Uva. Amaho chung kia, Pakai min in kipa thu kan sei ding ahi. Chukit ban le, hiche Moreh khosung, Lamkhai veng, khomite, veng mite ho, lamkai ho, jouse, nungah gollhang inbun mi ho jouse. Hiche lampi jeng jong hi, hitabang ka u nu thina chunga, thina dinga, hitabanga, nin gong galpi na chung uva jong, na chung uva, kipa thu kan sei na ahi. Chukit ban le, Chongthu, houbung te ho jouse, houbung lamkai ho ahin, nungah gollhang mipi ho jouse ahiuvin. Nahon jong, sopinu, naonu, unu, kilom tah a houbung te hon, kin phatah tah a nalah uva, hitabang pan nalah jiuvin, nangho chung chia jong, kipa thu kan sei na ahi. Chukit le, jet le vei a, mun chom chom a um, Lamka lang hen lang, Saikul lang hen lang, mun dang dang hijongle, i sopinu thina chungchang a ngailou a hung ho jouse jong, na chung uva kipa thu kan sei ding ahi. Chule, tu le cha, Moreh khosunga um, u le nao ho jouse jong, hitabang thina chungchang jongle, ning lhahpi uva, ning lunghempi jiuvin jong, na chung uva kipa thu kan sei kit in ahi. Chule, keiho chungchang ahilou ahile, keiho insung thu themcha khat hin sei ta ding kate, phat sot na ti bou ti. Keiho hi, kapa teu hi, pasal li ahi. Pasal li lah a chun, tua chinu Ringneng loipa, Ho Kathang hi amapa hi atahpen ahi. Abana chun, tun, Khai Khosang ahin ama um tapoi. Aloinu Lamjing ahin. Atapa Jamsei, Bangalore a aumin. Ama ahin aban kit a tua thusei pa Koukhai Jang ahin, Pu Totong ahi ama Israel a um in, ama pa chu athumna ahin. Kei pa hi ali channa, alungkhat pe chu ahin ahi. Ahile keiho hi, ka upa u chu, Ho Khomang ahin. Teijang inkon kahi, Teijang inkon la chu Ho Khomang insung kon kahi kit u. Keiho hi, masanga chu pute paten, kho ni sat uva ni chen nau chu ahile, Pu Ji Okhrun, Sikibung ani kiti in. Insung muna chu, pute paten kho ni satna ani chen ahi. Tijouvin, Kolgam a hung leng lha uve. Kolgam thei jang ahin, ka khosa uve. Hiti hin ka um uve nai le, refugee, hung kinoh ro kit uvin. 1968 in, hung kinoh ro uvin le, Kolgam government in, chua chun, Bomol ti Bomol a hin ka hung chu uvin. Hichea kon chun, ka pate chang sen Moreh an jon un keihon, Tengnoupal a ka um u kai tum den kei, tu chan geiya Tengnoupal a um den kei. Hiche chu ahin keiho umdan hi. Ahile, keiho hi ka chagat dan u le, ka genthei dan u le. Ipi ti kisei dam, chaga lah a jong, aga lo thei leuva chaga kahi uve. Ka bon chu kei uva hi. Nu le pa, pi le pu kiphasam mi kahi. Atun jong kahi ti uve. Nguk in jong, ajam se jong, akoi jong, ita hi, pa toh, pu toh kiphasam ngen chang, hinkho mang kana hi uve. Chaga lah a jong, aga lo thei mong mong ngel kahi uve. Hiti hinkho kana mang uve. Ahinla Pathen lungset in, aban ban in hung chal in. Hitin aum in, akham kham in, hung kihum, hung kihum in ahile, hiti hin tu hin hichan gei, hung kikhai. Ahile tu hin, U Lhingning, kiti le, alangkhat a sei dinga ama hi kei sanga dong jo ahi. Ka u jal a chu, ka upa jal a chu, ka u kati ahi. Ahin amani hung kicheng hon tai. Ahile marriage bol hon in, hiche kah chu kei jong thinglhang, phasah khat thinglhang a ka um in. Ahile aman, Pathen phattheibohna in, chanu nga le chapa khat ahin nei hon in. Tijou nungin hetman lou hin, vangset um tah in, ka upan an dalha kit tan ahile. Hiche kikah hin. Akive jouse ding le, akitoh jouse ding ka um pouvin. Akei jong chu, ami chu kipha hi jong le, atu tabang chu kihi le. Chun, themthem jong chu kitoh thei ding ahi. Ache lai tah le jong le kigenthei dan le kihahsat dan chu, kitah ding khu, ani kimang ahi. Ahile ama hin, chapang hi dan asin hi, aum uve. Khai khadang chate jong ahi kit uve. Hiti hin chaga ngen, chaga ngen kahi nai. Ama hi kalai le, ahung kiphil jin, keini koma. Ahung lunghang jin, adei dei an sei jin nai le. Mi ti bol uva nahi le, mi ti don, don lou uva nahi le. Nachate ka ban dalha mang ti ding. Ka kichi lou le, ti ka lung an sei jin. Ai kei vang chun. Ka don but but keini chun. Alunghan jong le, thipen ka ve hon in. Kamsah hon in. Ahin ahung lunghan, ahung kichai chai teng le, ol in ka ti ji hon in, ka kihoulimpi ji hon in. Ahile ama jong chun, tuta, genthei le hahsat dan tu a chu, hitabang a chu lunghang ji. Ahin inei lou vang chun, inei kham kham, ahilou le um kham kham chu, lendou teni nu, ucha, ningchang a kihom e ti bang a chu, akham kham a ka hom uva ka bol vang a chu, mihem chu, mihem khat toh ana, ning hing thei lou. Ama jong chu, lung le chim lou. Ti phat teng le, ahung kibong phin ahung lunghang ji nai vang la, upai ka nei. Kei jong chu, ka rip a cha tho jin, ka ngaito jin. Jou khat le, chapang ho pen mo la in, ahung mo jin in, pen hung ti tam ti kei jong chu, alungthim a. Ka ngaito ji a le, ka rip a cha ji. Ahin, ama jong Pathen jal in, tua ka upa na sei bang in, khat a chan a pang in. Tu hin, achaina gei ahin kho bei jeng jong le, minu khat, dinmun khat chu, amolso tan ahi ti chu, mipi lah a kan phondoh ahi tin. Tun thusei jing ka thempu. Masapen tah in, tuni nikho a, ka nu ngailutna jal a, keiho insung ngailutna jal a, hung kikhom mipi jouse, nabonchauva chunga kipa thu kahin phong e. Point thum a kahin sei ding, point khatna hi, ka nu genthei hahsatna toh, Adang te hahsatna iti kaledoh dem ti hi point khatna kahin sei ding tin. Kanu hinkho thusim hi kei sanga hilai hung kikhom mipi hon nahet soh kei diu ahin. Kapa in eidalhah nung uvin, kei jong thu kahe naipon, chapang chacha kahi nalai uvin. Kanu hi ahung kipandoh in, hitichun keiho mitdohna ding, keiho eivahdohna uvin, hitichun bohcha uicha po beng hilai a hin Imphal chan apujin, hitichun akivei in, numei bol dinga deium lou tah, numei bol dinga kilom lou tah tah, thil tamtah, gancha ho ipi ipi ham ho puin keiho eihin sin uvin eihin vah uvin. Kei jong mi nung kaphah khat le tin, kaneo lai a pat in hostel a eina koi in, kakoma um le lekha jong kasimsah jou lou ding ahin, lungset le jong leng tin, kana kikhen lhon in, lekha sim ding Bangalore kana jon in kaneo lai in, kho kana pon ahinlah kei chu Bangalore kajot chu kana thanom lheh jeng in. Kho kana het jou lang hin, kanu genthei hahsatna ho, thil tamtah ho hi asun jan in kagel jin. Kanu hi keima tah in sum le pai kahin hol thei a, kakenga kaum ding thei phat le, kaum umna kaumsah ding, kache le vale na kapui jing ding, anop nop adei dei na kapui ding, hita chu hinkho nomtah kamansah le ti chu kana gel in. 2010-11 in Bangalore a sum le pai hol dingin keima tah jong kakenga ding thei ding kaum tah jin, kanu jong hi katem in ahile ama hin Pathen na katoh ding ahin, kahat lai, kadam lai hin Pathen na tong kating, nang kahithei thei nan Bangalore jon in atin. Tichun kana kivai lhon in, kanu hin chulanga Pathen na tong in, kei toh ka u te akitho thei thei in khulanga sum le pai kahol uvin. Hitichun khat le khat kakison to uvin, khat le khat kakidam to uvin, kanu hi chulanga hi Pathen na tong ding kadalha uvin. Ama hi ajo chan in Pathen na hin tong in, ajo chan in Pathen a ding hin atha hat lei jouse ana pen. Hitichun pan kana la khom uvin. 2014 kanu katem kit in ahile, ama jong hi Bangalore langa hung a, keiho koma um ding kana tem in, ama jong avel vel a katep phat chun ahung nom in, flight ticket ho kahin book peh in, kahung pui in, Bangalore a chomkhat chu kana um khom uvin, 2015 langin in kileng kating, in ho jong khat sah ngai tan, chim ding tai, in hung kisah phat utin neokhat hitichun, kei in langa pang kating, nangho hilanga hung pang kit nen tin, kahung kikhen kit tauvin. Chujouvin 2017 Bangalore a hung dingin katem kit in, hitichun Bangalore a hung kit in, 2017 a kon chun kakoma kapansah den in, kaumsah den in, avah nomna jouse, aneh nom jouse, avat nom jouse le alunglutna jouse ho, ama sei jouse kajo chan in, ka u te, kanaote toh kakitho uvin, hitichun kajo chan in kapang uvin, kanu kipana ding, kanu gentheina ho jouse akiledohna dingin, ama jong sum kaholsah tapouvin, keihon sum le pai kahol uvin, kana umkhom tauvin. Anina kahin seinom chu ahile, kanu hi iti thi ham ahilouleh, kanu hi athina jeh ipi ti ham ti chu chomlam tah kahin sei ding ahin. Nikum 2021 chun kanu toh kanao hi Christmas le New Year mang dingin inla kahin sol in, kei Saki ho kamu thei lou jeh chun kahung doh thei pon. Alal lheh jingin inlang hung jong chun ama hi. Inlanga jong hin kivetsahna thei thei a, ka u tenin apui le hunin akivetsah jingin. Hiti chun ahung hatdoh jin, ahinla ahung lhasam kit jin. January lha hin kanao ama hi achangsen Bangalore hin le jot in kanu hin dalha in. Hilanga hin kanu toh ka u te hon akisim in. Lha nga pi lha gup pi hiti chun ahung um khom uvin. Keiho jong khulanga kanu unga kakom uva um a. Jan thei thei a jan a. Kithu thei thei a kithu a, hita chu vetkol chu kadei mama jing a, hinla ama jong inlanga bol lou ding, inlanga bol ding thil tamtah aum in chu hi kaboipi lou ahile. Kahung doh kit ahile, inlang itile iche u, itile ikile u kisei thei poi ti jeh in ama jong. Hilanga hin apansah dan in lha nga, lha gup lang chu, ina toh thei tham thei, ina sim pat thei ho, ipi pen ho hi ka u te toh kitho uvin, hiti chun ahin tong uvin. May lha lang ham khat hin ticket ka book pi kit in Bangalore a kakipui soh kit in. Ama hung jong chun, Dammo sasa hung hi jeh chun alal lheh jingin, chomkhat chu ina kajen le len. Chubana hospital, len le hospital thupi tah tah mun ni mun thum a jong kapui in, check up ho jong kabolsah in, hiti chun ol ol in kahin jen in. Bangalore khopia um kaloi le pai, ka imi changkhompi ho jouse jong kanu angailu mama uvin, houbung mipite angailu uvin. Hospital kaki admit uva, treatment kahin pat uva jong chun, eihung vil jing uvin, sum le pai hihen lang, thei lang hihen lang, don thei lang le thei tu, ima in chepi jing uvin. Hospital toh kinai a um ho didi chun, bu le me jong ahin hon jiu, ahung thahpi tho jiu ahin. Kanu ngailut dan dan chu hospital jinga jong koima kilutsah lou ahin, ahinla. Kakihetpi eimi nurse ahilou le, kaloi le pai nurse ho um jeh chun, permission kalan keiho chu, hitichun free tah in visiting hours umlou in, asun jan hitichun kakitha kakipui le jing in. Hospital neite, staff ho dang dang ho jong iti jat tauvin. Nangho koi nahiu ham, ibola hibanga hi min nahung vil u ham tin. Lai kasei nom pen chu, imacha jong kahi pouve keiho hinla, Pathen lungsetna chu. Koima visiting card kipe lou, visiting permit kipe lou chu keiho hitichun. Eivil ding, eikithopi ding, eingailu tamtah ahi ti jeh in kathangvah e. Hapta khat vel hospital kaum jouvin kahung ki discharge uvin. In lama kakile tauvin kanu jong ahung ngouset in ahung hatdoh in. Atha jong chu ahung hatdoh phat in kaumnau in muna khu terrace garden katin kanu a dinga hi melei ho, pachalei ho, ipi ipi ho, ama hi thanom tah, thanom ahi, chu khu aboipi ji ahin, nel ho, lei ho, ipi ipi ho, hal ho, kaga lahpi ji, kaputpi ji a, vohsa kalahpi ji a, an kamu a ipi ipi ho, nathei malcha mo te ho, nathei a kihol jin, akitu jin ama hi tia khu, mo um nom lou ahin, chu khu kakisei mosah jin. Ama jong hospital a kakile jou a pasal chun ahung hatdoh phat in hiche chu ahin boipi kit in. Themkhat pi chu nomtah in kahung pang in. November lha 2022 chun kanu chang in kahung dammo in. Akiveto ding ahilou le hospital pui ding acha kaum hon tapon. Kanao jong natong suti mu lou. Ama jong hin, keini nucha dammo chu hitichun, anatoh kan kan le in del ji hon in, anatoh chi masang chan gei in jen ji hon in, akival pa jouse chu hitichun, akhat lang pi hin jen hon in. December hung hitan, ahung damdon hon in, kanu jong ahung damdon. Christmas le New Year nomtah in mang ute, tin. Christmas le New Year hilanga kahung man thei talou jeh uvin, khulanga Kuki Worship Service Bangalore a Christmas le New Year nomtah in kamang uvin, hiti chun kaum u. Kanu toh kum seh le hin plan kakihou jeh ahin, tukum a chu kanu toh kanao toh kakihou nauva, tukum le hin, in langa in hin nge kan tin. Kanao jong hiti chun kanom uvin kabon in, in langa tukum le hin kabon uva hung kitol lou dinga kakigot lai tauvin, hiche condition hin pau. Damsel a hung pot in, plan hoijakai kisim lai in. Kigel lou be plan khat in, kanu lungjo in langa kahin pui. Kanu lung, athi masanga um chan ga sei kati le. Thursday, date 19 ni hin, kanao natohna audit anei, ama hi jingkah matah pung 6, pung 6 makhai in audit a ding ache tan. Kei toh kanu bou seina man kahi. Kanao hin, kanu jan a chun dum poi na ve jin e tin, kei jong ni e kati. Ama chu doh jou hin, minute 10, minute 5 jouse tabang le hin, kanu kaga ve jin, kahoulimpi jin, nadam nam, naphat nam, noi ti naneh ding ham, ipi nadu ham, ipi kaga chohpeh ding ham, tin kasei jin, kadong jin. Amani ma kaneh nom poi, kapha nai tin, lupna chun akijam jin. Khatvei le pon akisel jin, khatvei le pon alehdoh jin. Kati asa ti phat le pon alehdoh in, kakhose ti phat le pon akisel in. Naboi ham, noi ti ham. Ima la naneh pon, naneh nom khat ben se, nachohpeh in kati. Kanu adamlou a pat sa hi, aneh le chah ho hi, asali le hi, hotel ho hi kaga lahpeh jia. Ama neh thei diu hi, kanao toh kitho na, hitia hi kaga chohpeh jing hon ahin. Kei kache jou a, kanao kanganse, kanao hithei lou, kei kache ta chu. Hiche nikho chun ima jong aneh nom pon, imacha jong kadu poi tin, hichun. Sun nilhum in, kakihoulim nilhum vang chun imacha jong kanehsah jou pon, tui bou chu khatvei nivei kaga donsah jin. Nilhah lam kanao hung ding pon lah vel hi hin. Pung 6 makhai vel a hi pon khat atham lou sasa chu ana kisil in. Kaga mun ahile, anu nakhose ham kati le, dap kasa thim e atin. Ahile pon ho nan silpeh nge katin. Pon um jouse, kei lupna jong pon um ho, amani lupna pon um ho jouse kachom in kasilpeh in. Anu phatam kasilpeh ve ham katin. Phatam te kaphat dei tai tin. Pon ho jouse kasilpeh jou chun, anu nomtah in namu e katin. Kei jong common room a kaga chen, common room a news ho kaven in, chun katou in. Kanao hung hung pei in. Kanao hung hung pei phat chun ama hi alal lheh jing in, jingkah matah duty che hi chun. Chomkhat hung kichol nge tin kanu koma chun aga imu in. Kanu koma imu chu khatvei nivei hi ga kihou hon dan ahin. Communication chu ga um lai dan ahin. Pung 8 ho makhai vel hin kathoudoh in. Bu kahon in, me ho kahon in. Kanu le kanao nomtah imu jeh chun kasukha nom pon. Bu le me ho kahon in. Bu le me ho kahon min jou chun. Kaga thou in, hung thou in, bu natou tai katin. Kanao hung thou in, kanu chuan thou a le, imu nom uva le, ole nehsah tate tin. Atu tile katin bu le me ho kakisem hon in, kane hon in, tichun kanu hon, kanao hon ahin he jou in. Kanun jingkah pasai imacha nepoi, bu adu lou ahile, liquid base, fresh juice ho hin sempeh ing kate katin. Apple kalan in, apple hi kaval in, apple kaval chai chai hin kaga ven, nathodoh nailou menu chu kapei dei tai katin, mixer a hi me jouse ready sa kakoi e. Ahinla kanao in, eimu nalai atin. Kei jong chu kanu na, hiti chanpi eimu ti chu katahsan lou. Kanao hin kanu amai la ajut le le a, akhut la hi, pon sia ana thipi a, ikhat dan hin, ati ul kai dan a khut na gel na. Adang chu kanu hi achil pia na pon thim mai lou le, khat thim dan a chu na, ama hin eimu ding nom sel dan a chu gel le. A ulsa dan a na gel a na thi hoi pi le le, ana jut pi le le hin. Kei jong an tho jou lou pa chun ka ga dal lou din. Kanao hin henu akhut hi dup tai tin. Gangchai na ka va lai le akhut ho chu dup thim ahi tan. Pon ka silpi chu ka leh mang in, akhut hi tai hi ana koi ahin. Akhut hi ka lui in, ka lui jang pi lou that. Ati ho chu alum nalai in, akeng ho akhut ho ka meh pi in chomkhat chu. First aid ka bang in, PCR ho ka pi in, kanao toh, a op la ka son in, ui ka pi hon in ahin la. Ati ana lum lah lai jeh chun, kei chun ka tahsan in, hitin kibol hen lang hile, ade ka tin. Kanao koma ana son in ana meh le le, ambulance ho call in ka tin. Ambulance number ka nei jouse ka call in, emergency helpline ho ka call in, Bangalore traffic jam tam lai ta hi jeh chun, pung 8 pung 9 la ka office timing kikhen lai ta hi jeh. Ka call jousen, 30, 45 minutes chu nei response u. Kei chun agangthei pen a ambulance mu na thei ding chu ka ngaito le le vangin ka mu jou pon, response ka mu to pon. Chuphat in ka lungdong val in ka in ko vel a, ko Nemboi, ko Johnny ho, ka loi ho, ko Tete ho, ka call in hiti chun amaho jong alo ti uva, athu ka sei le. Hinge boi kahung de ti uvin, amaho jong sei tapon, phone chu athah pei na kibong in dal lut lut. Amaho jong chu ambulance one try le le na hin la ambulance response um pon. Ka u Mimi loipa u Biken, u Veng mama hin. Amani toh hin kinai thima ka um u hin. Amani jong hi in dal lut uvin. U Biken chun ama hi male nurse, senior male nurse hoi khat ahin, supervisor lang ahitan. Kanu chu PCR ticket in a try in, amit ha hoi jakai ho check in, a pulse ho check in, a pulse chu amani hung masa jong chu ana stop dan ahitan. A heartbeat jong chu umlou dan ahitan. Ka try try vang chun, chai det bon a inla ka gel gel ahile. Kanu hi pung 6 makhai pung 7 vel a pon u ka silpi a, anu nom tan na kichol lou na katin. Anu katin ka dalha, hiche chu keini kivailhahna dan khat a, anu hung bon. Kanao hung lum jong chun, khatvei nivei chu ga ki communicate hung dan ahin. Dan in ka gel a le kanu hin. Kanao jong hi anga doh ahin, chule ka kamchang tah a, anu nom tan kichol lou na nu kati hiche o cheng chu. Keini kivailhahna dan in um doh. Athi phat jong chu akisei thei tapon, ipi a thi ham kiti jeh a, ipi jeh a thi ham ti jong kisei thei pon. Ahivanga athi tai ti kahet doh chu hospital kalhun uva hin. Ka u Mimi loipa Biken hin ana tohna Sakra hospital a hin ambulance gamla thei chan in akou in, ambulance chu ahung in, ahung pui uvin, kanu tilou chu apu phei in, ka tahsan lou lai athi ding chu ka kinepna lai ahi kei vang. Hichu hospital kalhun uva hin ECG test ho abol uvin ahile, ECG test abol uva jong chu neocha khat jong aum lou hin na, abon a plane a che phat chun doctor hon jong chance na cham tapoi tin hichu ahin sei ta. ECG test a chu neocha khat up so ma, ipi khat hung hi a le, wave ma le vang chun current shock le ipi hung kapi uva ka try pi thei nei na hin la hiche heartbeat stop ahi tan, mei jouse ahi tapoi. Ka in u chu terrace um in, terrace chu ka dim jing uvin hiti chun, khovah kei nei um uvin. Adehset a tunia kanu long damsau laiya ka hin lhutna thei hi Kuki Worship Service Bangalore ten in mun chan gei sum le pai ho hin puidoh uva, ei suboi lou hela kanu long damsau hi ka in mun chan gei hin puidoh hin Kuki Worship Service Bangalore te chunga jong, houbung te chunga jong, houbung te hin kipa thu kahin sei. Aban le KSO hin, KSO hi midang phat dang lai chun Mi ti a mang mai le kei jong hi a boi pen hilou le, a hei le a ka pan in tu chung chu. Kei ma cha ka pan thei lou phat in KSO Bangalore hin in dal lou in. Ka nu hi boipi thei chan in boipi uvin. Ijakai KSO Bangalore hon in support pi uvin. Hilang KSO Imphal, KSO General Headquarter te toh jong kihou mat uvin. Ambulance hon arrange eibol pi uvin, in chan gei lut uvin ijakai ho hi. KSO Bangalore hin, KSO General Headquarter hin, chule KSO Imphal hin. Amaho jouse chunga hin kipa thu kahin sei kit in. Houbung ho amin chin seileng tamtah hi ding ahinla, agom soh in houbung ho jouse hin, chule organization dang dang ho hin, mimal cheh a kithopi jong tamtah um in, Bangalore langa amaho jouse chunga jong amin chin phatah in kipa thu kahin phong e. Amin cheh a kapha dinga kadei chu ahile, Mimi, weekend teni amani hin, ama panna hospital muna kanu eilhutpi uvin. Cheng khat cha eilahpi hon pon hospital a lut jouse amanin eipodohpi kit uvin. Amani jal jong Pathen kathangvah e. Mi ngailut kachan ho jouse hi Pathen thilbol ahin, keini nucha, keiho inko bol theina imacha umpon. Mihon eingailut thei dan a chu hospital a kilhut a, hospital a bill ho jouse hon eipepi uvin. Aban le, sum le pai a jong tamtah eikithopi uvin. Kanu thilong jong Moreh chan, hilai chan eihin lhutpi, houbung ho um kit in. Khulanga airport chan gei a eihung thah dingin gari thum gari li lang, khovah keini ngah uvin hiti chun, keiho soi lung lhamon le le uvin eitopi uvin. Jingkah pung 5 vel a hi airport kahin jot uva, kanu lung hi airport a kaga thahlut. Kathahlut jou uva hi amaho hi pung 9 pung 10 langa office jong che man talou a hi in kile u hitan. Keiho eingailut jal uva airport chan gei hung thah u ahin, U Daniel te, U Johnny te, chule U Saram Minthang amaho loi, aloi le pai mi tamtah jong chu ajou in, amin kipah thei jongle, agom soh in kipa thu kahin sei in. Moreh langa jong hin pan nasatah in ana la uvin. Houbung mipite hin, khanglai ho hin, veng sunga, veng sung lamkai ho hin, veng sung youth ho, youth club ho hin. Chule insung mite hin, pute pate hin. Nei ngailut nau lethu ding imacha, keiman ma kabol lou pon Pathen in, naboncha in Pathen naboh hen lang. Naboncha chunga kipa thu kahin sei. Kahin sei sot jep tan. Nei atheng hen lang. Tuni nikho nia, hilai muna hi kanu pangchat a dinga kahoulimna hi nidang le um talou ding ahi. Kasei khel, kasei val, kasei lhih jong tamtah um ding ahin. Hiche jouse kei thei nikho ten, tuni nikho kahoulimna chu hichan in katang e, kakipah e. Kapa koma hin tamtah seipong kating, tunia hi kanu ajo in kapa in nilhah lang le phat kilah tan eitin. Kanu hina jeh chu. Kanu long chunga houlim chomcha kabol nom jeh a chu tua hi kahoulim nom jeh a chu kaga kithum kahi in. Kipa thu ho chu tamtah hin seida tang kating, kapa te ahi in, kapu te ahi in, chule kanaopa ahi in. Amaho a kona kipa thu seina ho chu ija soh kei tauvin, ami chang cheh hin seida jing kati, kei jong kakipah e. Tuni in vangsetna chung hijongle, mi hijat pi in nei ngailut uva, leitol dimset le insung dimset a nei hung lhahpeh uva, natoh natham ho nahin dalhah uva, ngailutna nei hung vetsah ho hi kakipah e ti kasei in. Chule, kanu hi, kanu thu chomcha khat kasei nom in. Kanao in ahin seitan, ningkum May a Bangalore ajot masang chun, kei jong hiche masang jep chun operation kahi in. Ama hin aumdan hi eihung vaihah soh kei dan u ahin, keihon kahet lou vang u chun. Ahungin kakho, kalhunna te, kamajon te kho, kakho uva ahungin. Operation nahi jeh a kahung vet nahi eiti vang chun. Athusei alasah dan, aumchan dan ho kavetna hile, tuhin kageldoh in ahile, eihung lhah mong mong hi tin kagelin. Ahungin, chulai a kajolnu Tineithem koma hin, sangkhol 1000 man khat ihung khuipi in, ihung pi in. Hiche jong chu ihung lhahna ihung pi in tin kagelin na, tuhin kagel ahile. Chule, ahung chun kakoma ipi asei em tile. Iham khat na, nanaopa hi kadam sunga aji nei man lou a, aji nei lou a, cha atu, katu mel kamu man lou ahile. Kathi nunga ahilouleh, kaumlou pehna aji nei kha a, cha nei kha ahile. Nang koma amin kadei tah hi kakisei ding ahi atin, amin chu kakoma aseiyin, hiti chu ni ni ham khat um sung chun thu tamtah aseiyin, kanu hin kakoma kakihoulim lhonin. Asei jouse chu tua hi kagel ahile, eilhahna mong mong hi ti kahe in na. Kapuna lheh jingin hijongle, Pathen thilgon ahin ima jouse, jing nikho ipi itu koiman ihet thei lou jeh u chun, kanu hin tunia hitobang nikho, hitobang thil atoh ding hi, eihung hetsah ahin, hinla ken imacha kana hepon. Thu tamtah jong kasei nom pon, tunia hi kei hi lunglet kakipe ahin. Kanaote, ka ute jong aumin, adih in keiho chu, numei ho chu, aji nei sese chu, chumin kikoi tale. Kanu umlou thu kajah a pat ahi, kanaopa in ahin sei a, phone a kona, He nu, neidonbut tapoi, atia pat chun. Sei ding jong kabing in, imacha jong kasei pon. Kaboi ajou le hin call kit nge tin, ahisoh pung pung in phone athat in, kalung ana in, akoma kaum lou jeh, kaning kalai khel in. Ahinla, imacha bol theina kanei lou vangin, taona kamang in, O Pathen, nang thu thu ahi e, nangin pha nasah ahile. Ahinkho kilah in lang pha nasah ahile, damsah in katin, katao jing lhonin, kajipa toh maicham kasem lhonin, apet pet in. Pathen thilgon chu, Pathen in pha asah chu, ahinkho alah chu ahitan. Kanaopa le kanao aneo pen nu Momoi hinkho ding kagelin, amani ding bouseh kagelin, tichun hinkho kamang genthei tai. Tunia kahung dindoh nalou pen chu, kanaote ni hi katilkhou nom in. Bangalore a nangni hin phat tampi nahinkho hon, kahenun ahinkho aman sung tampi hi nangni koma aman ahin. Nakioimo hon lou ding. Nangni jong kajan man poi ahilouleh, hiche kabolpeh man poi ti ho nagel hon lou ding. Lunglen tah a, nomsa tah a, eisuboi lou hilouva. Ama hi adam sunga eiho neo laiya hepa kum kuma ana jan ho hi, ama hin eiho chunga hi agimna ho chu ahet jeh a chu eiho hi ipi nom lou ahin, chujeh a chu nomsa tah a thi ahin, mi vangpha ahin, angailu atamin, namu soh kei lhonin, hiche ho hi lungneona nalah hon lou ding. Tunia na unu keima imacha hijongleng, katilkhou nanom hon chu lunglen tah in pang lhonin lang hinkho mang lhonin, na ute keiho kaum nauve, nahahsat nagenthei hon, nalunggel hon sei lhonin lang. Tua hi nangni gollhang nungah nahi hon nalai in, nadeichat nangaichat ahilouleh, ji nanei nom hon ahilouleh ipi ati jongleh nalunggel hon sei lhonin lang. Imacha lungneo nanei hon hih in ti chu kanangni katilkhou nom ahin. Chuchu ahin. Chule, keiho jouse, ajinei ho jouse dinga kasei nom, achaina pena kasei nom chu, kanu hin Bible chang angaisah ho hi, insunga khun atah in. Hiche lah a hin tuni in khat kasimdoh nom in, eiho jouse dingin kasimdoh nom in. Hiche kahin simdoh ding hi, henu in eisimpeh ahi, tia nakigel diu. Ken hin seidoh jong lang henun asim a nakigel diu. Hiche hi aman eivailhah nauva nakigel diu ahi ti. A Bible chang koi lah a khu, adei pen tah khat, kakoma ana sei khat chu ahi jeh a chu kahin simdoh ding ahin. Hiche kahin sim chai chai le kei phat chu kichai ding ahitai. Tunia hi kalhiso jong kalhiso nom pon, kakipah joh ahi ti jong chu kahin seidoh ahi e. 3 John bung 1 chang 4. Ka chate thutah a achon thu ka ja a, ka kipa sanga chungnung jo ka kipana dang aumpoi. Chi hi henun Bible chang aman adei pen, hepan adalha a, meithai hinkho aman a pat na, eiho ikineppiu ahi jeh a chu, hiche Bible chang hi, aman eiho dinga adei lhen mong mong ahi jeh a chu tunia hi, alungdam sa chunga kahin simdoh ahin, kanun eisimpiu hi tia kakigel a, kahin simdoh ahin. Phat chomcha kahin lahna sunga, kasei nom tamtah aumin, kasei lhinglel jong tamtah aumin, hijongle phat chomcha kahin kithum jeh chun, kasei ding ho jouse chu, chu ti tan tin, apoimo a kahin sei ho, hiche ho chu hitan tin, kakipah e, phat kahin neipeh jal un. Nangho jouse chunga jong kakipah e, Pathen in phatthei boh soh kei u hen. Pa Pathen thangvah in e, tuin aban a chalou tin, houbung te phat akitina ahin, hiche neo khat kahin khel in ahi. Tichun tuhin, CBCA Gambih number 4 nute phat kahin pe in ahi. Jou jou chule, nute Women Society Moreh CBCA ho phat kahin pe diu ahi. Thusei ding jong hi kagel le. Tia kapat nai, tia kachai ding ham ti jong hi kagel ji. Asa kasa le ji jong le. Phat kino lheh jong le. Vaihom ti ho a kona phat kachan thei din. Phat hin ti vaihom pa chunga, pa chu kahin sei in. Ama jal in Pathen kahin thangvah in ahi. Tunin nute hon kabol thei lou imacha aumpon. Tunia sopinu, kimkhat dingin inu hintin, kimkhat dingin ipiu hintin, kimkhat dingin ininu hintin, keija dingin kapinu ahi. Ama hi achanchin hi hoitah in kisut henlang hile, ni ni sunga jong kisut jou lou ding. Hijongle api pha, Pathen a dinga phat ana mante ho hi phondoh ding kanom in, hijeh chun ama hi ahin sei masa ho bang chun mi tomngai tah, mi phal tah, mi hung phal tah, a inkin jong dalha ngam a, Pathen a dinga kalsong ngap chanu ana hi jeh chun, ama hin hiche lai lekhabu a hin Gambih chairperson ahin puhna hi 1999 akiti in, hiche hi themkhat correct kabol nom in, ama hin Gambih chairperson ahin puhna hi 2009 a patsa 2015 tokah hi chairperson hin puh ahin, kum 6 sunga hin Gambih number 4 sunga hin chairperson in ahung pangin, atom ngai lheh jengin, nute hon jong kangailu uvin, aman jong eingailu uvin. Hitichun kum 6 sunga ahung kimangcha in, hijeh chun tuni hin nute ho jousen jong kangailu uvin, kahom tho uvin, hinlah imacha bolpeh thei kanei pouvin ahi. Hijeh chun tunin bolpeh thei imacha nei hiu jong lang alungdam sa hijongle, konlhap neocha hijongle, kasilpeh nom diuva chu phat kahin kithum u ahin, hijeh chun tun jong kapi in nopmo nasa lou dingin kahung tauvin ahi. Nute ho, Gambih sung nute ho jousen, khatvei ni jan hi tuni chanin, nalungdam sa hi nakoma um hiu jongleng, kaumna chan cheh u le houbung tin changa hin nute ho jousen kalunghempi uvin, hitichun napol kalou soh kei uve ti hi nahenga kahin hetsah nomin, hiche chun nute lamkai nana hina, khona nasahna, nana mopohna te ho hi tunin nute hon kangailut nau le kajanau vetsahna in keiman jana kahin sei ahi. Nu le pa te hon ahiuvin, ama department dungjuiya mopohna hung chang lamkai ho jouse, tunin hidan lhadohna chungchanga kin thempu khat kahina in, kangailut nau le kajanau sangpen salam kahin bol e. Tuni Nu Lhingdening hi kahin nom in, kangaito a hin kipapi um tah, Thuchih bung 31na a imu bang uvin, atai kivei vah teh a, athahat sana a insung hin sem, kiti nu chu, ama jong hi hung hi dam in. Kagel doh in, kangaito ahile. Hitobang hi nute tamtah lah a hi um jou lou khat chu ahi. Ahinla khangdong a melhoi laitah a, adalhah a, achate hinkho kha, ahinla achate hin sin hin kaihoi, Pathen hin tuh jing, Pathen hin lou jing, meithai ahi vanga, gamsunga jong panmun tampi hin bol, Pathen a dinga panmun tamtah na hin tong. Gambih number 4 sung keu, houbung sung keu hilouva, association pumpi a jong, council member khat hung kai thei, nu kiti hi. Vamai um tah ahi, tunin ama hi, dam hen lang hile. Kum ijat ham khat hi houbung sung le, ahilou le, gamsunga hi na atoh thei, nalai ding ahi. Ahivang Pathen in, in khu chu joh ma, imu bang uvin, koima val a hing lou ding, teptohsa, alha ijat chan gei a jong chu um ahitai. Tin tuni hin, u Lhingdan hi, ahung doh kum chun kakihou lhon in, kei hi, achanu, ani channa, nu te pu kahi. Che kit tahin kati e, Bangalore langa che kit tahin, lai na in nga in lang, nachate sum nan thon hijongle, na in baro keu sa hon na nei lou ding ahi kati. Lama gamla in, nang apum tam lang nahi tan, tulai ni dingin. Chule houbung mi boina, nachate boina khat hung sung inte kati. Aman, kei ima thum pong, kei Pathen lhagao toh um bom kahi. Kei jong Pathen lhagao toh um bom kahi, ni khat ni le kathi ve kati. Ipi jongle, ama chun, Jubilee kum le kahung ding ahi ati. Tukum hi Jubilee kum ahitan, Pathen in damna eipeh le kum lhun lang le, lamkai ho gon dan ahile Jubilee, Golden Jubilee mang ding chu ati tan. Jubilee phat hi ding vai in ama hung behseh. Tuna tuni hin lampi in sei tapong tin, pute langa hin, houbung langa hin, insung mite langa hin, ilkhong a chom chom te ho, ina ngai tauvin, ina ja tauvin. Tuna tahsan chate ho hi, leiset chunga hi, ibola hi, ihi uvam, ipa hi. Pathen thupeh dungjuiyin, phatmo la bui dem dingin. Keima, Upa Paothang Guiten, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, lhahdohna kanei tan ahi. Pathen in, nu Lhingdan in umpi jing hen lang, insung jong Pathen in phatthei boh jing tahen. Tuhin, program a la um chu, bonchan, nu Lhingdan in, toh nuhah pen a isah khom un, ana ding un tin chila jong asao tin sah jou phat in la keiman, kei koma taona kanei, tan mu lang jong ti tai. Sual hadam changte, changte jong cheng ding. Lunghel lungdon kana bei ta ding. Chungvan khopi lhun kal ka ngah lai. Chungvan khopi nomtol sunga chun. Hi leiset i dalhah teng uleh. Mitheng achi masa ngai cheng toh. Chung Pathen koma i chen khom ding. Hanmol a pat a in hung hun tokah chan chu Minister pa mo in pehpeh diu ahi. Kei koma taohing mang kate. Van khopi thenga cheng, phat tin nitin a, ka u le ka pi u ngailu a hing jing ka Pau thengtah Pathen. Hinkho neipa Pathen, ka Pathen nei kha jing na min loupi sangtah in kahin thangvah ahi. Tunin Pakai, ka gel pha lou lai tauvin, ka sopinu hin ka min thou thangin. Leiset a leiset hinkho nangma phat tep chu hung lhung tan, loupi tah in, Chief Minister ho, Prime Minister ho thi bangin, Bangalore a konin lenna hungin, Pakai Pathen, houbung mite ho jong khopi sunga, na lhacha khat ahina jal a, hitabang phat ho nikho ho kaman thei jeh uvin, ei ngailu ei, ei kaihoi le phat pha eipeh Pathen nangma nahi jal in na min loupi sangtah in kahin thangvah ahi. Tuni nikho hin Hanmol lang jot ding nikho ahung hitan. Pakai na thu na lah kahung kitilkhou vin, ama phatna te, ahatna te, Laijang gam a na kimanchah na dam lai thusim ho kahin sei uvin. Hitabanga seithei a chungchang thu houlim thei a numei chapang hijongle, hitabang chanvo loupi tah, hitabang na phatong tah. Ka insung uva minu khat kanei jeh uvin, ama jal in na min loupi kahin thangvah ahi. Pakai Pathen, tua hi houbung mite ho hin it lheh ding, ngai lheh ding vang. Damsel a eipui jing nalai diuvin, na panpina ngaichan na koma kahung tauvin ahi. Lulhingthan jeng hi, hiche in neinu hi, na panpina ngaichan na koma kahung tauvin ahi. Achungchanga kahung houlimna ho, Pakai, na sohpa hatlou lhang ding lal ta hijongleng, kabol khel le nangman nei ngaidam in lang. Tua hi, hung kalsong pan ding kahi tauvin, nangma Lhagao Theng nei lamkai panpi uvin tia, nangma lam in sanga na lhamonna te, na lungsetna, na ngailutna te ho hin ngaicha a, Pakai Jesu Christa mina na koma kahung tau ahi. Amen. Gollhang ho, ahilou le pate ho, apha dom dom in lai chu, gari a chu het ding ahi din, gari a hin, hin hem doh leu chu kipa in te. Chule, inpi ho koma, hetsah nom chu, hat lama, chu kei ding o, program um cheh cheh uva le, in muna hi, program neo khat ni man kiti uve. Chule, inpi ho jouse, insung miten, ngailutna jal a, an po jong asem uvin, ahung ho jouse, koima, an ne louva, kan ngai louva, ikile lou diuvin, temna sangpen, ahung kinei in ahi. Ahung ho jouse, ajou lam teng le, an kong so kong ngai jong ina ngai diuve. Kasuhhom tam vala na. Jole lamban lang ho, si kap sai. Hiche nikho chule Pakai Jesu hung kum intin, leiset le twikhanglen in amithi ho jouse hin lehdoh uvintin. Hin lehdoh uvintin, hiche niteng thua chu isopinu deitah hi, ama hi leiset a nung mu kit talou dinga, houbung mitheng tah hon leiset a ikoi u ahitai. Ikoidoh u ahitai. Amavang thokit nikho teng le loupi tah a Pakai angsunga ikimuto kit diu kinemin ngah jing uhiuve. Thithei a kitu ahin, thithei louva kikaithou ding ahi. Ngonmang thei a kitu ahin, ngonmang thei louva kikaithou ding ahi. Hatmo a kitu ahin, hattah a kikaithou ding ahi. Tahsa vou kitu ahin, lhagao vou a kikaithou ding ahi. Tahsa vou um boncha ding phatthei eiboh peh tauhen. Tuni nisim 22, lha 1, kum 2023 ni hin, Nu Hingjaneng ama hi, chulai leiset muna hi, Pakai Jesu Christa in leiset a athi ho jouse ahin thoudoh ni teng le, ama jong chulai muna kona hung thoudoh kit ding ahin. Hijeh hin nung mu kit talou dinga, leiset a hi houbung mitheng ten ilhadoh u ahitai jeh in, keima Pakai lhasa Pastor John, keima in, Apa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina, vuilimna kanei ahitan ahi. Tuni boncha dei chibai lei tang khat khat ana hao tin, la khat sang tin vuilimna. Banga sol le nanga, lei ko na laiya, gollhang ho jouse chunga kipa thu nasei doh uvin ahi. Tunin, Nu Hingjaneng hi leiset hinkho hi achai ahitan, Pa koma kicholdo cheh ahitan. Vannoi leiset a kuljinna ho jouse hi achai a tuna hi Pa koma choldo ahitan. Eiho jong phat khat teng le, eiho jong ikuljinna ichai diu ahi. Hiche lima chu ama na kalsong masa ahitan. Hitoh kilhon chun phat ichai tah jeh uvin. Nu Lun Hingjaneng Touthang apen kum, kum 1962. Athi ni tarik 19 January kum 2023. John, Gospel John bung 11 chang 25. Keima thokitna le hinna chu kahi. Pathen in cross a asimdoh ho, asimdoh nau, iboncha ding le, chuteng le, hiche a idalhah ding nu, va dingin Pathen in athu phatthei boh peh tauhen. Keima in phat chaina taona hin ning kate. Ka Palu jo Abraham Pathen. Hiche chun Genesis a nangma naseina chun leiset nakisem nahin leiset mama nakile ding ahi nati ma bangin tunin. Ka sopinu Pakai Pathen Hingjaneng hi. Aleiset hinkho akholjinna hi ahin chai in. Tarik 19 ni chun Pakai Pathen Bangalore a aleiset hinkho ana kichai tan. Nikhat nini ahung kalsonna dinga hin boina tampi aumin ajeh chu gamna. Imphal ahin lutna bana Imphal a kipana jong Moreh chan gei. Hitabanga Pakai Pathen ahin lut kit uva tunin. A program loupi tah in muna kahin chai jou nung uva jong lhan mun chan gei a jong Pakai nangman neipui uva. Tunin lhan muna jong program chai thei neikoi jeh in kakipah un Pakai namin kathangvah nahi. Tunin anung lhing vuina dinga, kivuina dinga leiko ana lai thachol tah an le, an le tui neman louva leiko ana lai gollhang ho jouse chunga jong Pakai. Nangman phatthei neiboh peh in koma katao nahi. Bolthei dang kanei pouvin thangvahna le chan nangma kahin pe in ka Pakai Nazareth Jesu Christa min in katao nahi.